Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'amin minhu subhanahu wa ta'ala laylan wa nahar. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang memberikan kenikmatan, yang mana nikmat itu selalu dicurahkan Allah Subhanahu wa ta'ala di siang dan malam hari kepada kita. Wa nusalli wa nusallim ala sahibil maqamil a'zam wal maqamil asna sayyidina Muhammad. Dan salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mempunyai kedudukan yang agung, yang mempunyai kedudukan yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Alladzi kana bi'tsatuhu ni'matan lana min an-ni'am. Yang mana diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu kenikmatan yang besar di antara nikmat-nikmat yang lain. Bihi anqadhana Allah min an-nar. Dan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita terangkat daripada segala penyakit. Wa bihi 'arafna asy-syari'ah. Dan dengan diutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita mengenal dengan syariat. Walaula sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ma kunna nahnu wa iyyakum al-yawm najtami' fi hadzal ma'had. Seandainya tidak karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidaklah bisa terkumpul saat ini kita di pondok pesantren ini. Innama kana dzalika kulluh bi barakatihi sallallahu alaihi wasallam wa bi juhdihi. Dan hanya saja perkumpulan ini dan semuanya itu adalah berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kesungguhan beliau. Fahani'an liman ahabba hadzal habib. Dan sungguh beruntung di dunia ini apabila di dalam hatinya tertancap kecintaan kepada Nabi Muhammad. Wahani'an li qalbin ta'allaqa bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sungguh beruntung orang yang hatinya selalu berhubung dengan Nabi Muhammad. Fa innal qulub tamrad. Karena hati itu bisa menjadi sakit. Wa rubbama tamut. Dan mungkin bisa mati hati itu. Walakinnaha tahya bihubbiha li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi hati itu akan selalu hidup dengan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalbun laysa fihi sayyidina Muhammad huwa qalbun mayyit. Dan hati di mana hati itu tidak terdapat kecintaan kepada Nabi Muhammad adalah hati yang mati. Wa in kana hadzal qalb yanbugh. Dan walaupun hati itu, walau kana sahibuhu yamshi, dan walaupun orang itu bisa memandang dan bisa berjalan, lakinna fil haqiqah mayyit. Tetapi hakikatnya dia adalah mayyit. Wa in kana la yudrik annahu mayyit. Dan walaupun dia tidak merasa bahwa dirinya adalah mayyit. Ma fa'idatul qalb alladhi la yujad fi sayyidina Muhammad. Maka penyakit hati adalah apabila tidak terdapat di dalam hati itu Sayyidina Muhammad. Kaifa yahya hadzal qalb? Bagaimana untuk menghidupkan hati itu? ومعنى أن يكون رسول الله في قلبك أن تكون محبته في القلب. Dan makna bahwasanya bagaimana Rasulullah itu ada selalu di dalam hati kita, kita selalu mencintai kepada Nabi Muhammad. تلك المحبة تثمر في القلب شوق. Maka dengan kecintaan kepada Nabi Muhammad di dalam hati kita akan membuahkan rasa rindu kita kepada Rasulullah. فقلب لا يشتاق إلى رسول الله قلب ميت. Maka hati yang tidak pernah merindukan Rasulullah adalah hati yang mati. ماذا يستفيد هذا القلب؟ Apa yang bisa kita ambil faedah daripada hati yang mati itu? ما الذي حل فيه؟ Siapa yang bisa menyembuhkannya? إن لم يكن حب الله Tidak ada kecuali kecintaan kepada Allah وحب رسوله dan cinta kepada Rasulullah وحب الصالحين. dan mencintai orang-orang saleh. هؤلاء هم حياة القلوب. Dan merekalah kecintaan yang akan membawa kehidupan di dalam hati. وحب الصالحين من حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barang siapa yang mencintai orang-orang soleh, sesungguhnya dia telah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فإذا تقرب الإنسان من الصالحين تقرب من أصلح الصالحين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Apabila seseorang sudah mendekat kepada orang-orang soleh dan sesungguhnya
dia telah mendekat kepada pimpinan orang-orang soleh, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وإذا تقرب الإنسان من الصالحين كان منهم. Dan apabila sudah mereka dekat dengan orang-orang saleh, maka mereka termasuk daripada orang-orang yang saleh. ولهذا قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Dan sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai orang-orang yang beriman, dan jadilah engkau bersama orang-orang yang saleh. اسمع ما قال ربي كونوا من الصادقين. Dan dengarkan, nah, bahwasanya di situ juga disebutkan daripada orang-orang shadiqin. وهو يريدنا أن نكون صادقين. Karena Allah Subhanahu wa taala menginginkan kita orang-orang yang shadiqin. لكن طريق الصدق طويل. Tetapi jalan untuk menjadi orang-orang shadiq itu panjang. ومرتبة الصدق عالية. Dan kedudukan orang-orang siddiqin itu tinggi. فاختصرها الله لنا. Kemudian Allah meringkas supaya kita bisa sampai kedudukan itu. قال إذا كنتم تريدون أن تكونوا صادقين. Dan bahwasanya apabila kalian ingin menjadi orang-orang yang shadiqin, فكونوا مع الصادقين. maka hendaklah bersama orang-orang yang saleh. تصلون بسرعة إلى الصدق. Apabila keberadaan seseorang bersama orang yang saleh, maka dia cepat sampai kepada makam shadiqin. من جالس مفلح كيف لا يفلح. Orang yang duduk bersama orang yang beruntung, bagaimana dia tidak bisa menjadi beruntung? ومن لم يجالس مفلح كيف يفلح. Apabila orang tidak pengen duduk bersama orang-orang yang beruntung, bagaimana dia akan menjadi orang yang beruntung? هذا مثل إنسان يريد يشتري بضاعة. Ini seumpama seseorang yang ingin membeli satu barang, وهو جالس في بيته. tetapi dia hanya duduk di rumahnya, ما يبغى يخرج إلى السوق. tidak pengen dia berangkat ke pasar. كيف ستصله البضاعة؟ Bagaimana barang itu dia dapatkan? خرج إلى السوق واشتريها. Maka keluarlah dia ke pasar membeli barang itu. لا يريدها تجي إلى عنده. Oh, dia menginginkan barang itu datang dengan لو sendirinya. يجلس عمره كله ما تصل إليه. Maka seandainya orang tadi menghabiskan umurnya hanya duduk di rumah tanpa berusaha datang ke pasar, maka tidak akan datang barang itu padanya. يريد يكون صالح Dia ingin menjadi orang yang soleh, وما يقرب من الصالحين. tetapi tidak ingin mendekat dengan orang-orang yang soleh. كما ذكر ربي لنا في القرآن الذي يمد يده إلى السماء إلى الماء يريد الماء يأتي إلى فيه ما يمد يده إلى الماء ما يصل الماء إليك خذه أنت. Sebagaimana seseorang yang ingin minum air, tapi dia tidak mengambil daripada air itu, maka mustahil, tidak mungkin air itu datang sendirinya ke mulutnya. فلهذا كان التقرب من هؤلاء الصالحين أثره في القلب سريع. Maka kedekatan seseorang kepada orang-orang soleh akan memberikan bekas di dalam hatinya untuk cepat menjadi orang yang soleh. وأصلح الصالحين سيدنا محمد. Dan pemimpin orang yang soleh, paling mulia orang-orang yang soleh ialah Sayyiduna Muhammad, صاحب المقام النبوي. yang mempunyai kedudukan kenabian, من حاز العطاء الصمدي. yang mempunyai pemberian yang kita perpegangi, الذي تشتاق القلوب إلى رؤيته. dan senantiasa hati ini merindukan untuk memandangnya, تشتاق الأعين إلى رؤيته. dan merindukan mata ini untuk memandang Rasulullah. الذي من رآه سعد في الدنيا والآخرة. Barang siapa yang telah memandang Rasulullah, dia akan mendapatkan keberuntungan dunia dan akhirat. فهنيئا بقلب يشتاق إلى رسول Maka الله. sungguh beruntung hati yang selalu rindu kepada Rasulullah. وكلما ازداد الشوق في القلب قرب الإنسان منه. Maka semakin seseorang itu merindukan dengan Rasulullah, semakin dekatlah kedudukannya dengan Rasulullah. كل واحد منا يتمنى أنه يرى رسول الله. Setiap kita yang hadir di tempat ini menginginkan untuk bisa memandang wajah Rasulullah. لكن Tetapi أين الشوق الذي في القلب؟ di mana kerinduan yang ada di dalam hati kita? عندك شوق Apakah kita punya kerinduan itu قوي yang kuat, يزعجك yang bisa membuat hati kita selalu bergejolak, ما يخليك تنام في الليل yang tidak membiarkan tidur di malam hari, تفكر في محبوبك yang selalu memikirkan kekasih kita,
تفكر في الحبيب الأعظم yang memikirkan kekasih yang agung. هذا الذي يجعلك ترى Ini yang akan menjadikan kita bisa melihat wajah Rasulullah. ما هو بالتمني. Bukan hanya sebuah angan-angan. رسول الله مقامه عالي. Rasulullah mempunyai kedudukan yang sangat tinggi. جاء بعض طلاب العلم عند شيخ من الشيوخ. Datang pernah suatu hari seorang penuntut ilmu kepada seorang guru. وقال له يا سيدي أنا أريد أن أرى رسول الله. Maka murid tadi mengatakan, wahai guru, saya pengen melihat Rasulullah. قال إذا تريد ترى رسول الله تنام عندنا الليلة. Maka beliau mengatakan, apabila engkau ingin melihat Rasulullah maka tidurlah. قال له إذا نمت عندكم يا سيدي أرى رسول الله. Dan dia mengatakan, apabila engkau sudah tidur, apakah engkau melihat Rasulullah? قال إن شاء الله. Maka gurunya mengatakan, insya Allah. فجلس عنده في البيت. Maka murid tadi duduk diam di rumahnya. وقت العشاء جاب له شيء من الحلويات وشيء من الطعام المالح شديد الملح. Maka pada malam hari dia mendatangi makan malamnya, yang mana di situ ada manis-manisan, juga ada rasa yang sangat asin. المعروف أن هذا الأكل يزيد الظمأ. Maka kita ketahui apabila kita makan itu banyak manisnya dan banyak asinnya, maka akan merasakan kita haus. أراد أن يشرب ماء عنده شوق كثير للماء. Maka bila sudah kita haus, tentunya kita ingin selalu minum. قال له الشيخ إذا تريد ترى رسول الله لا تشرب شيء ماء. Maka gurunya mengatakan, apabila engkau ingin melihat Rasulullah, jangan minum air itu. وجاب له قربة مليانة ماء علقها فوق. Maka tidak diambil air tadi, tetapi tidak diminumnya, ditaruhnya di atas tempat tidurnya. قال له شوف الماء أمامك Dia mengatakan, lihat, air ada di belakangku, لا تشرب. jangan engkau minum. نم من غير ماء. Maka malam hari ini engkau tidur tanpa minum air. إذا تريد ترى رسول الله. Apabila engkau ingin melihat Rasulullah, جلس المريد مسكين يريد ينام ما قدر ينام عنده شهوة للماء. maka murid tadi setelah makan yang manis dan asin tadi ingin minum air, tapi dia disuruh tidur tidak bisa tidur dia. يتكلم في الفراش يتكلم ما جاء النوم. Maka bolak-balik di kasurnya, gelisah, tidak bisa tidur. والماء قدامه Dan air ada di mukanya. حتى غلبه النوم. Sehingga kecapean, murid tadi mengalahkan dan ketiduran akhirnya. فرأى في النوم أنه جاء إلى هذه القربة حق الماء ويشربها كلها. Maka si murid tadi ketika dalam tidurnya bermimpi, dia datangi tempat yang ada airnya tadi, maka diminumnya air tadi. في الصباح جاء عند الشيخ. Maka pada setelah pagi hari dia datang ke gurunya. قال يا سيدي ما رأيت رسول الله. Maka murid tadi mengatakan, wahai guru, saya tidak ada melihat Rasulullah. قال له ماذا رأيت؟ Dan bahwasanya saya tidur tidak melihat apa-apa. قال رأيت أن أشرب الماء كله. Dan saya melihat malam itu hanya saya minum air yang banyak. قال له لأنك نمت وأنت مشتاق إلى الماء فرأيته. Maka sebelum tidur yang ada di dalam hatimu adalah kerinduan pengen minum air, maka itu yang kau temui dalam mimpimu. فنم وأنت مشتاق إلى رسول الله ترى. Dan engkau, apabila engkau rindu, hatimu cinta, merindukan kepada Rasulullah, maka engkau akan melihat Rasulullah. إذا عندك الشوق مثل ما عندك في الماء سترى. Maka apabila keinginanmu seperti keinginan minum pada air itu, maka engkau pasti pun kerinduanmu melihat Rasulullah akan kau lihat dalam mimpimu. الله يزيد في قلوبنا الشوق لرؤيته. Mudah-mudahan kita yang hadir di sini ditambahkan oleh Allah di dalam hati kita kerinduan kepada Rasulullah. ويكرمنا إن شاء الله برؤيته. Dan mudah-mudahan Allah memuliakan kita semua untuk bisa memandang wajah Rasulullah, حتى نرى الجمال الحقيقي. sehingga kita melihat keindahan yang sesungguhnya dalam diri Rasulullah, جمال سيدي محمد. keindahan yang ada dalam Sayyidina Muhammad, جمال سيدي محمد. keindahan dalam diri Sayyidina Muhammad. ما يوجد في الدنيا جمال مثل جماله. Tidak pernah ditemukan dan dilihat keindahan sebagainya indahnya wajah Rasulullah.
ومن رأى جماله رأى أن الدنيا ما فيها جمال إلا جمال سيدنا محمد. Apabila orang yang pernah melihat keindahan dalam diri Rasulullah tidak akan pernah di dunia ini melihat keindahan seperti indahnya yang ada dalam diri Rasulullah. لأنه رسول الله جميل. Karena Rasulullah itu sangat indah. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Barik alaihi wa ala alihi. جميل صلى الله عليه وسلم. Indah sangat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. جميل جميل. Indah dan sangat indah. ما يوصف جماله. Tidak bisa disifatkan bagaimanapun keindahannya. ولا يوصف جماله. Dan tidak pernah ada orang yang bisa mensifatkan keindahan Rasulullah. وعلى تفنن واصفيه بوصفه يفنى الزمان وفيه ما لم يوصف. Dan seorang penyair bagaimanapun sampai akhir dunia ini tidak akan pernah habis mensifatkan keindahan-keindahan yang ada dalam diri Rasulullah. الله يزيد محبته في قلوبنا إن شاء الله. Mudah-mudahan Allah selalu menambah kecintaan kita kepada Rasulullah insyaallah. وإذا حبيته يحبكم. Maka apabila Allah Nabi Muhammad sudah mencintai kepada kita, maka kecintaan itu akan tumbuh di dalam hati kita. لما وصل إلى المدينة صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Manakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai ke kota Madinah, خرجنا بعض النساء من بني النجار. maka daripada Bani Najjar wanita-wanita saat itu keluar mereka. وبني النجار أخوان أبوه. Dan Bani Najjar ini adalah saudari-saudari daripada ayah beliau. وأخذنا ينشد. Dan mereka berkasidah. نحن جواري من بني النجار يا حبذا محمدا من جاري. Dan mereka mengatakan, kami adalah saudara engkau dari Bani Najjar. Wahai beruntung kami mempunyai garis keturunan dengan engkau. فرأى فيهم آثار المحبة. Maka Nabi melihat wanita-wanita itu, mereka benar-benar dalam hatinya ada kecintaan. قال لهن أتحببنني. Maka Nabi SAW mengatakan, apakah kalian mencintai kepada aku? قلنا نعم يا رسول الله. Maka mereka mengatakan, iya ya Rasulullah. قال أما والله إني أحبكم. Dan Nabi Muhammad SAW mengatakan, demi Allah aku pun mencintai dengan kalian. Allah. محبتهن لرسول الله ما تسوى عندما يكون هو رسول الله يحبه. Tidak ada yang bisa menyamai ketika seseorang cinta dengan Rasulullah dan beliau mengatakan beliau cinta kepada mereka itu. أن تحب رسول الله ذاك من الإيمان. Tetapi cinta dengan Rasulullah itu harus dengan iman. لكن أعظم من ذلك. Tetapi yang lebih agung daripada itu, أنه هو رسول الله يحبك. bahwasanya Rasulullah SAW mencintai kepada kalian. أن يكون رسول الله في قلبك. Apabila Rasulullah sudah ada di dalam hati kita, هذا من الإيمان. ini adalah tanda alamat keimanan. ولكن أعظم من ذلك. Tetapi yang lebih besar dan agung daripada itu, أن تكون أنت في قلب رسول الله. yang lebih agung ketika kita berada di dalam hati Rasulullah. الله يجعلنا في قلبه. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita semua ada di dalam hati Rasulullah. الله يجعلنا في قلبه. Mudah-mudahan kita ada di dalam hati Rasulullah. الله يجعلنا في قلبه. Mudah-mudahan kita semua ada di dalam hati Rasulullah. ولا نخرج من قلبه إلى الأبد. Dan tidak ada di dalam hati kita kecuali hanya cinta kepada Rasulullah. ونجتمع معه على الحوض. Dan kita nanti dikumpulkan di telaga Rasulullah. ونشرب من يده. Mudah-mudahan kita semua bisa meminum daripada telaga Rasulullah dari tangan beliau. الله ما أعظم الشرب من يد رسول الله. Betapa indah dan agungnya orang yang langsung minum dari tangan Rasulullah. اليد الشريفة Tangannya yang sangat mulia تسقيك. menuangkan air telaga itu kepada kita. الله يكرمنا بذلك. Dan mudah-mudahan kita diberikan keistimewaan rezeki minum langsung di telaga Rasulullah dari tangan yang mulianya. ويكرمنا بمصافحة الكريات. Mudah-mudahan Allah memuliakan kita nanti bersalaman dengan tangan yang mulia ini. إن شاء الله نقبل يده. Mudah-mudahan kita bisa mencium tangan Rasulullah. قال سيدنا أنس ما لمست حريرا ولا ديباجا ألين من يد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Anas bin Malik mengatakan tidak pernah aku menyentuh yang lebih lembut daripada sutra kecuali adalah tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta 'indama yatawadda Rasulullah. Sehingga ketika suatu hari berwudu Rasulullah, al-ma' 'indama yaqa 'ala jismihi ma yurid yukhrij al-ma', al-ma' yattasil bi jismihi ma yurid yukhrij. Sehingga dilihat ketika Rasulullah itu berwudu, air yang menyentuh tangan Rasulullah tidak jatuh daripada tangan itu, air itu tidak pengen terlepas daripada kulit yang mulia Rasulullah. Yabqa muttasil bi jismihi. Sehingga air-air itu lengket seperti lem di jasadnya tangan Rasulullah. Maka air itu dilihat hanya berputar-putar di tangan Rasulullah, tidak jatuh daripada tangan beliau. Hatta qala ba'd al-'arifin law arada Rasulullah yatawadda bi qatra wahidah lastata'a li'annaha tadur 'alaihi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sebagian orang-orang saleh mengatakan seandainya Rasul itu hanya berwudu dengan satu tetes air, niscaya satu tetes air tadi cukup untuk membasuh seluruh tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu hanya satu tetes di anggota yang satu. Bagaimana kita menghayal bahwasanya tangan kita ini nantinya bisa bersentuhan dengan jasad yang mulia itu. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin, kabulkan ya Allah. La tahrimna tilka musafahah ya Allah. Jangan jadikan kami penghalang nantinya untuk bisa bersalaman dengan Engkau ya Rasulullah. Musafahah itu mudah-mudahan kami bisa berjabat tangan dengan Rasulullah. Menugabilha ya Allah. Kami ingin mencium tangan mulia ya Rasulullah. Ma'ah ila jannah. Dan kami ingin bersamamu nanti ke surga ya Rasulullah. Ma'ah ila jannah ya Allah. Bersamamu nanti ke surga ya Rasulullah. Wa la natakallaf anhu. Dan kami tidak ingin lepas daripada Engkau selama-lamanya. Ya wahai Allah. Rabat a'marana wa lam narah. Dan kami ingin selalu melihat wajah Rasulullah. Akrimna ya Allah bi ru'yatihi. Muliakan kami semua ya Allah untuk bisa memandang wajah Rasulullah. Fil yaqظati wa fil manam. Dalam keadaan yaqظah ataupun dalam keadaan tidur. Wa awridna hawdahu al-mawrud. Dan kami giring nanti ya Allah ke telaga Rasulullah. Wa auladana. Dan anak-anak kami ya Allah. Wa nisa'ana. Dan semua keluarga kami ya Allah, saudara-saudara kami ya Allah, ahli buyutina ajma'in, dan semua yang bersama kami di dalam rumah ya Allah, ahli'an liman ta'allaq qalbuhu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan semua orang yang hatinya berhubung dengan Engkau ya Rasulullah. Idza qarabta min asy-syakhs al-muhibb lin-nabi yuhibbu al-nabi. Maka apabila engkau berdekatan dengan seseorang yang orang itu hatinya dekat dengan Rasulullah, pasti engkau pun akan dekat bersama Rasulullah. Apabila kita ingin dekat dengan Nabi Muhammad, maka dekati orang-orang yang mempunyai hati kedekatan dengan Rasulullah. Maka apabila sudah terhubung kita kepada seseorang yang orang itu pernah melihat Rasulullah, maka nanti pun kita akan melihat Rasulullah. Karena itu yang akan membawa kepada Nabi Muhammad. Dan kita sudah bersama mereka. Pasti orang itu akan mendekatkan kepada Rasulullah. Dan siapa orang yang hatinya berhubung dengan orang yang jauh dengan Rasulullah, maka dia pun akan dijauhkan dengan Rasulullah. Maka ketika itu bahwasanya tangan seseorang bersama tangan yang mulia, maka dikatakan mudah-mudahan dijadikan kami bersama jalan yang ditempuh Rasulullah. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Maka sungguh celaka seseorang yang mana dia mengambil jalan yang jauh daripada Rasulullah. Laqad adallani 'an dzikri ba'da idh ja'ani.
dan sungguh mereka menjauhkan daripada mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah ij'alna wa iyyakum qaribin min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah taala jadikan kita orang-orang yang selalu dekat dengan Rasulullah. Yubarak fi hadzal ma'had. Dan Allah memberi berkah pondok pesantren ini. Min jami' at-talibat. Dan semua santriawati yang belajar di pondok ini. Wal muallimin wal muallimat. Dan setiap pengajar di pondok pesantren ini. Allah yaj'alkum jami'an qaribin min qalbi Nabi Muhammad. Mudah-mudahan Allah taala jadikan kita semua orang-orang yang dekat di dalam hati Nabi Muhammad. Wa yaj'al ruhuhu tahira insyaallah tataraddad ala hadzal makan. Dan mudah-mudahan roh suci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu ada di dalam pondok pesantren ini. Tuttasil arwahuna bi ruhih. Dan mudah-mudahan selalu terhubung roh kita dengan roh Nabi Muhammad. Tuttasil qulubana bi qalbihi. Dan mudah-mudahan selalu tersambung hati kita dengan hati Nabi Muhammad hatta nus'ad fid dunya wal akhirah, sehingga Allah taala jadikan kita mendapatkan keberuntungan di dunia sampai ke negeri akhirat. Allah yaj'al arwahana arwah 'ulwiyyah. Mudah-mudahan Allah taala jadikan arwah kita adalah roh yang senantiasa ditinggikan pangkatnya. Wa yaj'al qulubana qulub 'ulwiyyah. Dan dijadikan hati kita hati yang tinggi pangkatnya. Hatta nashahid sahib al-maqam al-asna. Sehingga kita nanti bisa memandang, menyaksikan makam yang mulia yaitu Rasulullah. Nas'alak ya Allah. Jadikan kami orang yang beruntung ya Rabbi ya Allah. Hadhihi al-a'yun ya Allah. Mata ini ya Allah tara wajha Rasulillah. ingin melihat wajah Rasulullah. Ya Rabb narah jami'an ya Allah. Ya Allah, semua yang hadir perlihatkan mata mereka untuk bisa nas'aluk jami'an ya Allah. Berikan pandangan itu kepada kami ya Allah. Nuhibbuhu jami'an ya Allah. Kami mencintai kekasihmu Rasulullah. Nuqrab minhu jami'an ya Allah. Dan kita semua membaca dan mengatakan ya Allah. Ya Rabb la tahrim ahad min al-hadirin. Ya Allah, jangan Engkau jadikan semua yang hadir ini orang-orang yang Engkau tegah daripada itu. Ya Rabb warbatuna ajma'in. Ya Allah, semua yang hadir di sini. Ij'alna fid dunya wal akhirah ma'an nabiyil amin. Jadikan semua yang ada di sini dan keluarga kami orang yang nanti berkumpul dengan Rasulullah dunia dan akhirat. Ya Allah. Wahai Allah, ما الفائدة من الدنيا إن لم يكن فيها ارتباط سيدنا محمد. apa gunanya dunia ini dan seisinya apabila Rasulullah berpaling pandangannya kepada kami? ما الفائدة منها؟ Tidak ada faedahnya ya Allah. إذا ما ارتبطنا برسول الله. Apabila sudah sampai kepada martabat Rasulullah. Ya Allah, la tukhrijna min ad-dunya illa wa qad rabatna bih. Ya Allah, jangan keluarkan daripada dunia ini kecuali kami bersama Rasulullah. Na'u fid dunya wal akhirah. Kami ingin bersama Rasulullah di dunia dan akhirat. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Walladzina ma'ahu. Dan orang-orang yang bersama mereka. Ya Rabb ij'alna ma'ahu. Ya Allah, jadikan kami orang yang bersama Ya Rabb Rasulullah. ij'alna ma'ahu. Ya Allah, jadikan kami yang bersama mereka. Ya Rabb ij'alna ma'ahu. Ya Allah, kumpulkan kami bersama Rasulullah. Barik fil hadirin ajma'in. Beri berkah semua yang hadir di tempat ini ya Allah. Nawwirhum ya Rabbi anwar al-qurb minnak wa min nabiyyak. Berikan cahayamu sehingga cahaya itu bisa mendekatkan kami kepada Engkau dan Rasulullah. Barik ya Rabb fil ma'had fil talibin. Berikan keberkahan di pondok pesantren ini semua yang belajar di sini ya Allah. fil muallimin. Dan siapapun yang membantu pesantren dan mengajar di pesantren ini ya Fil Allah. muallimat. Dan semua pengajarnya ya Allah. Fil darisat. Dan semua yang belajar ya Allah. Fil mutaraddidin wal mutaraddidat. Dan siapapun yang senantiasa membantu dan masuk ke dalam pondok Ya Rabb pesantren. ij'alhum anwar khalisah. Ya Allah, berikan kepada mereka cahaya yang suci. Ya Rabb ij'al kull wahid min al-hadirin yabit lailahu fi qalbi Nabi Muhammad. Ya Allah, jadikan malam hari ini tidur kami adalah malam yang di dalam hati kami kecintaan yang bertambah kepada Rasulullah. Waj'al lana habl ittisal bihi qawi matin. Dan jadikan di dalam hati kami ini kecintaan yang kuat kepada Nabi La Muhammad yanqata ila yaumiddin.
dan tidak pernah putus kecintaan itu sampai nanti hari akhirat. معه في الفراديس أجمعين. Dan mudah-mudahan kami dikumpulkan di surga Firdaus semuanya. جزاكم الله خير على هذا الاستقبال. Dan terima kasih kata beliau atas sambutan ini. والعفو سامحونا لأن الصوت تعبان لي. Dan beliau minta maaf apabila hari ini suara beliau agak kurang enak. لكن فرحنا بالحضور معه. Tetapi beliau sangat senang bisa hadir di pondok pesantren ini. جزا الله خير الحبايب والمشايخ على هذا الاستقبال. Dan terima kasih kepada para habaib, para guru-guru, para asatidz atas sambutan beliau di pondok pesantren ini. الله يجمعنا وإياهم على حوض النبي محمد. Mudah-mudahan Allah mengumpulkan nanti kita bersama di telaga Rasulullah. يا رب. Wahai Allah, واجعل قبورنا بعد طول أعمارنا روضة من رياض الجنة. jadikan nanti kubur-kubur kami setelah kami berpindah daripada dunia ini adalah kubur yang kau jadikan taman daripada taman-taman يا رب surga. لا تعذبنا في قبورنا. Ya Allah, jangan engkau pernah azab kami nanti di يا dalam رب لا kubur. تعذبنا في قبورنا. Jangan engkau berikan azab nanti di dalam kubur kami ya Allah. يا رب لا تؤاخذنا بذنوبنا. Ya Allah, jangan engkau siksa kami dengan dosa-dosa kami. يا رب واعف عن سيئاتنا. Ya Allah, maafkan segala kesalahan kami ووفقنا لتوبة صادقة. dan berikanlah kami taufik untuk kami bisa bertobat yang sebenar-benarnya. لا نقع في ذنب بعدها أبدا. Ya Allah, jangan berikan kami kecelakaan setelah ini. آمين اللهم آمين. Amin, Allahumma amin. الله يبارك لكم فيما أنتم فيه ونوصيكم في نهاية المجلس بالاجتهاد في طلب العلم. Beliau mengatakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufiknya dan beliau akan memberikan nasihat untuk para penuntut ilmu. فرحت كثير لما رأيتهم يكتبون الفوائد. Dan beliau melihat banyak santriawati yang saat ini menulis dengan faedah-faedah ketika beliau sampaikan nasihat. وهكذا طالب العلم يكتب Dan seperti itulah seharusnya penuntut ilmu itu banyak menulis ويحفظ ما يكتبه dan menghafal apa yang ditulisnya. ويبقى له نور بعدين حتى في قبره. Dan tulisan itu nanti akan kekal pahalanya sampai nanti ke dalam kubur. ويأتيه الفتوح. Dan dengan tulisan itu dan hafalan itu akan menjadikan futuh. تعرفون الفتوح؟ Apakah kalian semua mengetahui apa makna daripada futuh itu? معنى أن يفتح الله عليه في العلوم. Bahwasanya artinya Allah akan membuka kepada kalian segala ilmu-ilmu. ما يقرأ في علم من العلوم إلا ويفهمه. ما يقرأ في علم من العلوم إلا ويفهمه. Tidak ada dia membaca satu ilmu daripada ilmu kecuali dia akan diberikan Allah kefahaman dalam ilmu. ولا يحضر الدرس إلا ويفهم مباشرة. Maka futur itu tidak dia hadir satu pelajaran kecuali Allah memberikan faham apa yang dijelaskan. هذا هو الفتوح. Itu yang dimaksud futur. الله يفتح عليكم. Mudah-mudahan semua santriawati Futuh al-arifin. Futuh al-arifin. فتوح العلماء الصادقين Menjadikan kebukaan orang-orang yang ulama salihin الذين يطلبون العلم من أجل الله. yang mana menuntut ilmu tujuannya karena Allah يريدون أن يرضوا الله. dan hanya menginginkan keridhaan Allah. هذه وصيتي لي ولكم. Dan kata beliau ini wasiat untuk diri beliau sendiri dan semua yang ada di sini. أوصي نفسي ثم أوصيكم. Beliau mewasiatkan, menasihati diri beliau dan kemudian sebenarnya nasihat itu kepada kita semua. لا تقصدون غير الله. Dan jangan pernah menuntut ilmu itu tujuannya kecuali hanya Allah. لا تجعلوا نيتكم إلا أن ترضون الله سبحانه وتعالى فقط. Hanya saja di dalam menuntut ilmu tujuan kita mencari ridho Allah, itu saja. إذا صدقتم في هذه النية Apabila benar dengan niat itu, يتولاكم الله بنفسه. maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada dirinya apa yang dia inginkan. ويرعاكم الله بنفسه. Dan dia Allah Subhanahu wa taala akan menjaga dia. كلما أخلص الإنسان لله كلما كانت الرعاية من الله له أكثر وأكثر. Setiap seseorang itu bertambah keikhlasannya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menambah penjagaannya kepada orang itu. وإذا قصد غير وجه الله أوكل الله إلى من قصده. Maka apabila tujuannya selain Allah, maka Allah pun tidak pedulikan dia. والعلم لا يليق أن يقصد به إلا الله. Maka ilmu itu tidak menginginkan apabila tujuannya tidak selain Allah. لا دنيا Tidak ada tujuan dunia ولا خلق dan tidak ada tujuan makhluk.
لا تلتفتون إليه. Jangan pernah hati ini terpaling tertoleh kepada itu. قوموا آخر الليل. Maka bangunlah di tengah malam. واسألوا الله أن يرزقكم الإخلاص. Maka mintalah kepada Allah supaya Allah memberikan kita rezeki keikhlasan. ساعة الصفاء. Malam itu adalah waktu yang sangat bersih. بينكم وبين الله. Hanya antara engkau dan Allah. اطلبوا منه الإخلاص. Mintalah kepada Allah keikhlasan. فإن في ذاك الوقت يصب الله العطاء يصب. Maka pada waktu itu Allah akan menuangkan apa yang dipintanya. الله يفتح عليكم فتوح العارفين. Mudah Allah membukakan seluruh pintu-pintu ilmu, يفقهكم في الدين. diberikan pemahaman di dalam agama, ويجعلكم من العلماء العاملين. dan dijadikan para ulama al-amilin. آمين اللهم Amin Allahumma amin. ولكم الإجازة في جميع ما تصح لنا الإجازة فيه وفي جميع كتب الفقيه وتأليفه لكم فيه الإجازة إن شاء الله. Maka pada hari ini beliau membayarkan hadiah yang besar. Beliau ijazahkan kepada pihak seberata, khususnya di semua karangan-karangan kitab beliau, yang mana beliau mengarang sendiri kitab itu, dan semua apa yang beliau tulis beliau akan ijazahkan kepada kita. Qabila ijazah. Jazakallahu khairan jazaa. Masya Allah. Khususan kepada al-alim fadil, guru Ramadan serta seluruh asatidz, perlu juga mengucapkan terima kasih kepada pihak seperataan yang alhamdulillah silaturahmi ini adalah silaturahmi yang sangat mengesankan bagi ulun pribadi. Kita bisa kumpul bersama-sama dengan para habaib Habib Nur Al-Kaf dan akhirnya billah Al-Habib Salahuddin Barakbah, yaitu ketua daripada Rabita Alawiyah Banjarmasin, para guru dan yang lainnya. Wa jazakallahu khairan jazaa. Semoga apa yang disampaikan Al-Habib Alawi bin Abdullah Al-Idrus tidak keluar dari tempat ini kecuali bertambah cinta kita kepada Nabi